Dame i gospodo, večeras pričamo o čoveku koji nikada nije izgubio, osim izbore, supruge i frizuru na kiši, Donald Trump. To je jedini tip na svetu koji može da izgleda kao milijarder i istovremeno kao vlasnik perionice kola u Leskovcu. Kad ga vidiš, ne znaš da li treba da ti proda zgradu ili da ti opere felne. I pazite, kad se pojavi na sceni, cela Amerika stane. To nije predsjednik, to je reality zvezda. Ako je Tito bio otac nacije, Trump je tetka koja stalno pravi sramotu na svadbama. Hajde prvo o njegovoj kosi. Ljudi kažu da je to frizura. Ja kažem da je to kućni ljubimac. To nije kosa, to je trumpet, svira kad dune vetar. Ako pogledaš izbliza, izgleda kao da mu je na glavi parkiran zlatni hrčak. I svi misle da koristi sprej za kosu. Ne, ljudi, to je beton. Zid koji je obećao na granici je prvo testirao na sopstvenoj glavi. I pazi, on je prvi čovek koji može da izgleda narandžasto, a da ne miriše na mandarine. Trump je jedini lik koji ide u solarijum i izlazi kao semafor. Crven, žut, narandžast, sve u jednom. Njegov bogataški fazon. Trump stalno ponavlja: ja sam sam sebi napravio carstvo, samo sa malom pozajmicom od tate, od samo $400 miliona. Sitnica. To je kao da ja kažem: ja sam sam sebi kupio pljeskavicu, samo mi je keva dala $200. I njegova ideja o biznisu je genijalna. Kad mu propadne hotel, on stavi svoje ime na to i odjednom je brand. Čovek je prodao više bankrota nego što ja imam pantalona. On je dokaz da se i neuspeh može brendirati ako dovoljno puta kažeš reč fantastično. I onda je postao političar. Trump je jedini predsjednik kome su rekli da čita sa telepromptera, a on pita: a gde se uključuje Netflix? Njegov govor zvuči kao da piše status na Facebooku dok je pijan. Amerika je najbolja, Kina loša. Sad zid, veliki zid, najveći zid. Zid će biti bolji od svih zidova. Zid će imati Instagram profil. Lik je obećao zid na granici, a jedino što je stvarno izgradio je još više memova na internetu. Ali njegova prava snaga nije politika. To je Twitter. On je bio predsjednik Amerike i istovremeno full-time Twitter influencer. Čovek ustane ujutro i prvo što uradi nije da se obrije ili opere zube. Ne, prvo napiše tweet, ko u fefe. Njegov Twitter feed izgleda kao kad baka slučajno pritisne dugme na telefonu, sve caps lock i 3 uskličnika. Ako pogledaš, to nije politika. To je reality show sa lošim Wi-Fi-em. Njegovi pratioci nisu građani, to su gledatelji. On nije predsjednik, on je reality voditelj Bele kuće. A žene? Trump je imao više žena nego što ja imam lajkova na Instagramu. I svaki put kaže: ona je najbolja. Dok ne potpiše razvod. Onda, fake news, ona nikad nije postojala. Njegov brak funkcioniše kao izbori. Traje 4 godine i onda se menja prva dama. Melania izgleda kao da je na svakoj konferenciji u fazonu: šta ja radim ovde, ja sam samo htela da kupim cipele. I da ne zaboravimo njegovu omiljenu rečenicu: Kopro, you are fired. To je koristio i u Beloj kući. Ako se ne slažeš sa njim, odmah te otpusti. To nije predsjednik, to je šef kafane. Zamislite Trumpa kod nas, na Balkanu. On bi bio lik koji otvori kafić, nazove ga Trump kafana, i umjesto menija napiše: najbolja kafa, fantastična kafa, neverovatna kafa, niko nema bolju kafu od mene. I svi znamo da bi mu pola sela dolazilo, pola sela ga mrzelo, ali bi stalno bio na naslovnim stranama. A kako priča o Americi? On voli da kaže: Amerika prvo, ali kad pogledaš, to je više bilo Trump prvo. Amerika možda druga, možda treća, ali Trump sigurno prvi. On voli da obeća sve. Posao za svakoga, zdravstvo za svakoga, čak i zid koji će sam da se izgradi. Pa ljudi, ako zid može sam da se izgradi, onda i moja soba može sama da se očisti. Trump je jedini predsjednik koga možeš da zamisliš kako prodaje i na pijaci. Došao bi na tezgu i vikao: paradajz, najbolji paradajz, fantastičan paradajz, nikad niko nije imao ovako crven paradajz. I svi bi ga snimali, a on bi bio ponosan jer je opet u centru pažnje. Njegova kampanja je bila kao svadba.
Imaš ljude koji ga obožavaju i ljude koji bi pobegli iz sale. Ali muzika svira, a on igra u sredini. Kad god priča o svojim planovima, on nikad ne daje detalje. On kaže, bit će fantastično, bit će neverovatno i bit će ogromno. Kao da priča o svadbi, a ne o ekonomiji. I pazite, Trump je kao burek. Svi pričaju o njemu, pola ga mrzi, pola ga obožava, ali kad ga probaš, uvek ostaneš masan i sa osjećajem da ti stomak neće preživeti. On je čovek koji uvek nađe način da bude u centru pažnje. Ako se ne pojavljuje u vestima, on napravi vest. Ako ga ne pitaju ništa, on sam pita i sam odgovori. To nije politika, to je stand-up, samo bez mikrofona. Kažu da je politika prljava igra, a Trump ju je pretvorio u cirkus. U njegovim govorima sve zvuči kao reklama za deterđent. Ovaj plan je fantastičan. Ovaj plan čisti bolje od svih drugih planova. Moja ekonomija pere 99,9% bakterija. Ljudi aplaudiraju, a on misli da je pobedio. I kad ga pitaš za detalje, nema. Kaže samo, verujte mi, ja znam, ja sam najbolji. Čovek se hvali kao da je na svadbi kod strica. Niko nema bolju rakiju od mene. Niko nema bolje prase od mene. Niko nema bolju Ameriku od mene. Trump je jedini predsjednik koga možeš da zamisliš kako ulazi u kafanu i naručuje. Dajte mi burek, najbolji burek, fantastičan burek. Svi bureci su ljubomorni na moj burek. I svi aplaudiraju jer čovek ima harizmu. I da ti kaže da je nebo zeleno, ti bi barem na trenutak razmislio. I znate šta je najbolje? Čovek nikad ne priznaje grešku. Ako pogreši, on kaže, to nije bila greška, to je bio test. To je bila strategija. To je bila fantastična greška. Ako se oklizne i padne, on će reći, to nije pad, to je specijalni plesni pokret. I ljudi će aplaudirati, jer je Trump uvek u pravu, makar i kad nije. E sad, zamislite njega na Balkanu u politici, kampanja u Leskovcu, plakat, Trump za gradonačelnika, parole Leskovac first, obećava da će napraviti zid oko pijace da niko ne krade paradajz. Ljudi ga mrze, ljudi ga vole, ali svi pričaju o njemu i na kraju on pobedi. Jer nije važno šta pričaš, nego koliko puta ponoviš fantastično. Trump i sport, posebna tema. Lik je toliko loš u sportu da kad igra golf, loptica sama pobegne, ali on kaže, bio je hole in one. Niko nikad nije imao bolji hole in one. On je jedini čovek koji kad izgubi u tenisu kaže, to je bila fantastična pobeda. A u pregovorima, kada je sedeo sa Kim Jong-unom, izgledalo je kao epizoda Dobro jutro, Severna Koreja. On obećava mir, obećava dogovore, a u stvari priča kao da reklamira stanove u Beogradu na vodi. Biće fantastično, biće ogromno, biće najbolji dogovor ikad. Kim ga gleda i misli, ko je ovaj čovek i zašto izgleda kao mandarina? I pazi, čovek stvarno misli da je najbolji u svemu. Ako ga pitaš da li zna da svira violinu, on kaže, naravno, niko ne svira violinu bolje od mene. Ako ga pitaš da li zna da kuva, on kaže, moja supa je najbolja. Svi kuvaju supu, ali moja je fantastična. Niko nema bolju supu. Trump je jedini čovek koji bi mogao da izgubi na izborima, a da izađe i kaže, pobedili smo ljudi, fantastična pobeda, brojali su pogrešno, ali pobedili smo. I pola ljudi mu veruje, pola ljudi se smeje, a svi klikću na njegove klipove na YouTube. Zato, ljudi, aplaudirajte jedinom čoveku koji je dokazao da svako može da postane predsjednik. Čak i lik koji izgleda kao narandža sa kreditnom karticom. Trump nije političar. On je stand-up komičar koji je greškom završio u Beloj kući. I kad jednog dana napišu istoriju Amerike, znaćemo da je to bila sezona najskupljeg realitija na svetu.